Om Swastiastu semeton. Dalam seri 78, Eblong luar biasa gembira hatinya karena menerima pemberian mobil mewah dari iparnya. Sampai-sampai Sangut pun terheran-heran melihatnya. Dan ia pun ingin mengikuti kiat-kiat Eblong untuk bisa mendapatkan kesuksesan itu dengan cara merapalkan sebuah mantra ajaib. Bagaimana kisah selanjutnya? Silakan semeton saksikan tayangan pertunjukan di video ini. Selamat menyaksikan. Nah, jani tawang suba asané. Kéné suba asilné. Beli sing demen ningalin munyin somah? Jemak ta. Nah, jemak ta jani. Jeg silapin mobil méwah ento jani, jeg silapin. Dugasé kadén suba seken orahin. Yén dadi té keles, méh bisa keles bibih icang ngorahin beli. Da terimané mobil ento, kadén kéto icang ngorahin beli. Iraga malah bakal bisa panas bara ulian kebus kéweh ngelah mobil méwah. Kadén aluh anaké ngelah mobil méwah. Kéné suba benya dadi anak muani, bongkongé mamurti kanti katundun. Yén céléng ubuh, di kéwehé sinah bakal ada adep. Né lén, jak bengkung beliné ubuh beli makereng-kerengan. Jemak ta jani? Nah, jemak to. Kan mobil ban ngidih to, Luh. Mobil ban ngidih, mobil ban ngidih. Jak pragat ngorang mobil ban ngidih. Yén ia sing merasa berat, sing mungkin mobil méwahné kanti ia pakidih nekén iraga. Ngelah beli Polo anggo anaké makeneh, né suba awak sangkur mabet japrah tur misi serakah buin pongah. Nah, tegakin anaké mobilé jani. Aba kema ka jalan rayané. Apang nyak kanti bengong tur ngeb malinggeb nganti makakeb anaké nolih benya. Dong nyén bakal orahin bengong nolih benya ka kéné. Kadi rasané saub ka bibihé suba tawang tekén pisagané. Né suba benya sing bisa matilesan awak. Tuh, suud men to, Luh, suud, Luh, suud men to, Luh. Lak, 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 ati Luh, Lak, kén pisaga Luh, Lak. Iraga jeg pragat tegang maragang tur magonggang magereng sing rén-rénan, Lak, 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 Lak. Duh, polon beliné suba uyang-uyang né. Ulian pengeng né, Luh, suud, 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 suud. Ngudiang benya pengeng? Kadén jani suba ngelah mobil méwah makuah. Kan kéto mula cita-citané beli uli pidan. Apang idang dadi anak suksés misi mobil parkir di natahé. Soalné di banjaran anak beli dogén marasa tiwas. Ulian iraga dogén ané sing ngelah mobil. Jani suba ada mobil parkir, asang anaké liangé jani. Ngudiang malah ngorang pengeng? To ngudiang bena malah negak nguyuk nguntul cara siap matatu di baong? Anak éngkén, Luh? Dingeh pekak uli di jalané jeg iluh jeg dengkak-dengkik keras-keras. Anu, Kak Dalang, né somah waké sing dadi pagigisan munyiné. Jeg cara long speaker munyiné mencéng ngecuér nyelak kuping. Sing tawah polon waké sedeng pengeng né. Nah, pelih suba icang munyi keras. Ulian sakit keneh icangé ngenehan bikas beliné buka kekéné tawang. Nah, nén, nén malu, Luh, nén malu. Dong nak kéngkén unduk éné. Dadi pekak nawang. Jani rumah tangga Iluh kan suba suksés, tur buin misi ngidang ngelah mobil méwah segala. To ngudiang benya malah magerengan kekéné? Justru mobil ené sumber masalahné, Kak Dalang. Maksud Iluh, é? Ulian mobil ené suba justru idup tiangé malah retak ancur berantakan, Kak. Ya, to ngudiang benya jeg soléh, Luh? Ada unduk ngelah mobil méwah dadi benya malah jeg kéweh. Masalahné apang pekak nawang, né belin tiangé ngemang ia ngidih mobil besik. Ulian usaha pariwisatané koné bangkrut. Hotélné madep masih mudah-mudah ulian kena imbas Covid. Luh, kan luung to, Luh. Ada anak olas ngemang iraga ngidih mobil. Dong saja bangé ngidih. Sakéwala sing dadi adep, Kak. To ngudiang mobil sing dadi adep, Luh? Gumi kéweh cara jani né, Kak. Dong nyén bakal nu bebeger ngutang-ngutang pipis anggoné meli mobil. Ngidang bertahan idup dogén suba lebihan bersyukur. To mobilé tawang pekak. Suba limang tiban to sing taén masamsat. Tur BPKB-né nu masita di bank ulian cicilané sing lunas. Ya, hei. To suba somah tiangé bes kendelné ngelah mobil méwah. Kanti jungklang-jungkling glalang-giling ulian kegirangan. Kegok kendel tur nigtig tangkah. Merasa bangga tekén awakné jani suba ngelah mobil méwah. Men jani ané dadi masalah benyo bakat uyut napa? To mobilné usak buin nagih maservis. Dibi suba masih maservis. Kanti nelahan pipis 5 juta. Ya. Céléng tiang di bada nu nguda-nguda. Kucit bangkung suba bakal adep anggo biaya nyervis. Jani buin koné sing nyak idup poloné. Apané kadén koné buin nagih maganti? Oréné tekén béngkélé mempersiapkan dana buin 5 juta. Dija alihin tiang pipis liu kéto, Kak? Kadéné tiang nyetak pipis. Kadi rasa anggo tiang biaya dapur dogén tiang suba kewalahan. Oh, kéto Luh. To tingalin pekak koréné diwang. Jeg nu tekek-tekek masih milu mempug mabongkar. Ya, anak ngudiang Eblong cara gajah ngamuk. Koréné nu luung nu melah, dadi jeg bongkar, Blong. Anak pekak maan bareng nulungin mertua benané pidan. Susah payah ngaé batot seka tebih. Apang ngidang dogén koné ia ngelah kori. Jani dadi bongkar. Men Eblong bakal ngaé kori baru. Kori baru satuan pekaké. Apang ngidang koné mobilé parkir jumahan. To suba koriné tekek-tekek bongkaré. Ya, hei. Kadén pekak cukup penderitaan tiang monto. Tingalin pekak déka mobil ento. Anak suba 2 bulan benehné jadwal masamsat. Tur mara balin surat-suratné, saget uling 5 tiban sing taén masamsat. Mobil méwah, kadéné bedik biaya nyamsat ento. Tur buin tiang tagih ajaka ngalih pipis bank bakal nganggon nyamsat mobil ené. Kadi rasa, Kak, utang di bank pidan tondén lunas mabayah. Bes-bes ia nyakitin tiang. Yén sajan somah tiang ento cara sampi, bah, pidan suba bakal alihin saudagar, apang ngadepé ka pasar Bringkit poloné. Nénén malu Luh, I Eblong nak ngelah SIM, Luh. Salingké bakal ngelah SIM, Kak. Kadi rasa nyopir ia tuara ja bisa. Tiang ngelah somah. Anak nyetné dogén gedé cara bos besar magajih jutaan agemné, Kak. Men mobil ené? Uling 7 dina nu dini sing makisid-kisid ujan ayan sing kija-kija. Dong sing bakal gaénang garasa mobil méwah kekéné. Garasa? Apa kal anggon gaénang garasa, Kak? Kadi rasa umah pulesin tiang maraab langit. Sabilang ujan tiang tuduhan uliang sing ngidang menahin, mara tiang sing nyak ajaka buin ngalih pis bank. To, sepéda motor pianakné buin tagih adepé anggo biaya nyamsat. Panak tiang I Wayan jeg masih pragat suba mamedih dogén. To ngudiang adep sepéda motoré, men pianaké luas magaé apa abaé? Péh, Man Eblong, to nyén Nyoman salah tampi kén pekak nah. Bakal ngraos pekak ikut campur nyén tekén urusan keluarga Nyomané. Aselem kuku sing ada keneh pekak buka kéto. Yén Nyoman nyak bahagia tur pakedék pakenyung di keluarga, pekak jeg demen, jeg demen, pekak jeg demen. Pekak kadén sai nyambatin tekén Eblong, bercita-cita kaya, bercita-cita sukses dadi, ngudiang sing dadi. Sakéwala ngalih sugih sing dadi benya mamaksa, Man. Kadén sing ja bedik di guminé anak ngepung kasugihan berujung malah nemu kehancuran. Nénén malu, Kak. Terus terang, waké Kak ada sing tersinggung, Kak. Justru waké berterima kasih kén pekak dalang nyak teka mai. Yén sing té pekak dalang énggalan teka, jeg sinah suba belah gendang telinga kuping waké, ulian bek-bek ningeh munyin somah kané nyerocos makecos nyokcok bolu sing gigis ento. Ah, da benya ngomong kéto, Man. Iraga makejang patutné mulat sarira, da benya saling pelihin, kadén kéto. Da benya magarangan beneh kelawan pelih. Ukul iraga magarangan beneh kelawaning pelih, justru masalah berat benya sing bakat kenehang. Nah, pekak suba nuturin jani jelema ané ngubuhin bengkung to. Munyin tiangé sing ja taén guguna. Dong pelih waké makita sugih, Kak. Apakah waké memang harus diciptakan jeg apang harus miskin hidup di guminé, Kak? Waki sing habis pikir, Kak. Tondén waki beberapa hari merasa bangga wiréh ngelah mobil mewah. Jani jeg suba buin waki berubah merasa sengsara. Bener suba idup wakiné orahanga cara film kéné sangut keplak-keplak. Wéh, Man Eblong, pekak matakon kén Nyoman. Anak ané kéngkén madan sugih, Man? Yaik. Dadi tumbén pekak mabalik belog. Sugih itu kan anak ané liu ngelah pipis, umah mewah, mobil mewah. Yan bahasa keren itu, Kak, cukup sandang, cukup pangan, cukup papan. Kan kéto. Man, ukuran cukupé mongkén, Man? Buin misi ukuran cukup, Kak. Cukup kan sing ada ukuran, Kak. Nah, ento suba ané ngranang idup Nyoman merasa sangsara, tetep merasa kuang. Wiréh Nyoman ngepung ané tusing ada ukurané. Men cukup sing ada ukurané, men dadi ada masih anak merasa bahagia ulian ia merasa cukup. Kéné to, Man Eblong. Menurut pekak, wiréh cukup ento sing ada ukurané, makané manusa lah ané ngelah kebijaksanaan patut ngaé ukuran cukupé. Makané ada nak idupné sing ngelah mobil patuh cara Nyomané, tapi ia merasa bahagia pesan idupné, Man. Apa mawinan? Men apa mawinan? Wiréh tusing mobil ento anggoné syarat cukup, Man. Ia ngelah sepeda motor duéan, ia suba merasa cukup, bahkan ia suba merasa lebih. Ah, ngudiang bisa kéto, Kak? Wiréh dalam pikir iané, Man, masih liu pesan nyamané ané ajak idup dini di guminé. Salingké bakal anggon meli sepeda motor, Man. Kadi rasa umah pulasné duéan nu betén jematné. Tidurné malas kardus, malas koran. Makané ia ngidang meli sepeda motor duéan, ia suba lebih bersyukur kén idupné, Man. Tiang anak suba sesai ngorahin, Kak. Eda anak ané sugih saih-saihné awaké. Anaké ané sugih ento, tondén karuan masih idupné bahagia. Anak suba sesai masih Beli Céng nuturin ia. Anaké ané bahagia ento, anaké ané bisa menghargai lan mensyukuri idup. Ia sing ja taén mensyukuri idup, Kak. Jeg pragat mengeluh tur pragat ngorang kuangan. Nah, jani kan suba taén ia dadi anak sugih, Kak, ulian suba ngelah mobil. Takonang naké ia jani, Kak. Éngkén ia asané dadi anak sugih? Dong tawang ia asané jani. Mara pitung dina dogén dadi anak sugih jeg suba mecik péléngan poloné ngorang awakné pengeng. Makané, Man, da ja benya bengong tekén anak ngelah mobil. Kadén sai anaké ngorang, ngancan tegeh kayuné ngoyong, ngancan baret anginé katrima. Liu benya ngelah, sinah liu bakat masih urusin, bakat itungin. Amun Nyoman énggal masuk angin, Man, da benya ngoyong tegeh. Risikoné gedé, kadén kéto. Mara Nyoman kéweh, raosang Nyoman, suba lantas Ida Sang Hyang Widi Wasa sing suéca. Ingetang, Man, Tuhan itu selalu sayang kén ciptaannya, Man. Da ja kén manusa, tekén buron, tekén tumbuh-tumbuhan, tekén ané ada makejang, baik ané ngenah ataupun ané tusing ngenah, makejang sayangan Ida. Bukan manusa saja, Man. Yan kakeneh ban pekak, sujatiné anak Nyoman sing bisa ngejang iba. Cara janiné anak ngorahang memposisikan diri benya sing bisa. Men apang iraga bisa memposisikan diri, éngkén carané, Kak? Tahu diri, nyén iraga, siapa saya, kemampuan saya sampai di mana. Nyoman makita kéné, Nyoman makita kéto, dadi, tumudiang sing dadi. Tapi ingetang, Éngkén? Ngelah iraga kemampuan kéto apa tusing? Amun tusing, jangan coba-coba, malah Nyoman bakal stres pengeng padidi. Kalau terus dipikirkan, hidup itu ternyata kompleks dan rumit. Saya pernah mendengar saran dari guru pembimbing kehidupan saya. Hidup jangan terlalu serius. Jalani saja dan nikmati. Kalau begitu, apa arti sebuah usaha? Apa arti sebuah pemberian? Atau apa itu sebuah harapan? Dan semakin banyak pertanyaan yang muncul dalam benak kita. Itu wajar, karena kita adalah makhluk berpikir. Untuk itu, saksikan saja kelanjutan dari tayangan video ini di seri ke-80 dalam edisi Pemberian yang Menyengsarakan Part C. Kalau semeton ada waktu, yuk mari kita sharing untuk berbagi pandangan atau pendapat dengan cara tulis komentar di kolom komentar dari kisah atau pertanyaan-pertanyaan yang saya sampaikan. Yakinlah bahwa setiap komentar semeton pasti saya baca. Rahayu.